បាទសួស្តីបងប្អូនគ្នាសូមស្វាគមន៍មកកាន់ Channel Kumon X របស់ខ្ញុំនៅក្នុងវីដេអូនេះផងដែរខ្ញុំនឹងប្រាប់មូលដ្ឋានគ្រឹះមួយចំនួនតាក់ទងជាមួយនឹងការយក point ឬក៏ដូចជាយក XP យក Cube អីផ្សេងៗនៅក្នុង web 3នៅក្នុង layer 3នេះបងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងសម្រាប់បងប្អូនអ្នកថ្មីអត់ទាន់មានគណនីឬក៏ចាប់ដើមដំបូងដែលបានមើលវីដេអូនេះបងប្អូនត្រូវក្លែកមកមើលវីដេអូនេះសិនបងប្អូនណាបាទនេះគឺវីដេអូរបៀបដំឡើង bullet ក្នុង computer ដើម្បី claim យក airdrop នេះមើលវីដេអូហ្នឹងសិនណាបងប្អូនមើលវីដេអូហ្នឹងទៅខ្ញុំប្រាប់ពីរបៀបបង្កើតរបៀបអីហើយបន្តមកទៀតខ្ញុំបងប្អូនមើលវីដេអូតវីដេអូនេះបងប្អូនណាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំនឹងបញ្យល់បងប្អូនថាអ្វីជា strict បងប្អូនណាបាទអញ្ចឹង strict នេះវាគឺមានន័យថាបងប្អូនត្រូវ check in វារាល់ថ្ងៃតាមដាន transaction វារាល់ថ្ងៃដើម្បីទទួលបាន point និង cube ខ្ញុំឧទាហរណ៍មួយដូចជាមួយនេះបងប្អូនបាទនេះដូចជា zero បាទzero នេះបងប្អូនមើលនៅកន្លែង string zero នេះគេដាក់ថាម៉េចនេះ swap on zero មានន័យថាម៉េចបាទអញ្ចឹងឡើយនេះគឺគេឲ្យបងប្អូន swap ប្រើ network zero ហើយឡើយនេះបងប្អូនមើលនេះវាដាក់ថាម៉េចនេះវាមាន1 2 3 4 4កម្មមានន័យថាយើងនៅពេលបងប្អូនបំពេញលក្ខខណ្ឌក៏4កម្មហ្នឹងមួយថ្ងៃម្ដងឯងគេដាក់ daily គឺមានមួយថ្ងៃម្ដងបងប្អូនបំពេញលក្ខខណ្ឌក៏4កម្មហ្នឹងបងប្អូនទទួលបាន cube 1ហើយកម្មនីមួយនីមួយបងប្អូននឹងទទួលបាន xp ផងដែរបងប្អូនណាបាទโอเคអញ្ចឹងនៅកន្លែងនេះខ្ញុំមើលកន្លែងនេះមួយបងប្អូនគេដាក់ថានេះកន្លែងនេះ transaction linear នេះខ្ញុំធ្វើហើយហើយបាទគឺពីកម្មអញ្ចឹងស្អែកមួយថ្ងៃទៀតបាទស្អែកមួយថ្ងៃទៀតខ្ញុំគ្រាន់តែចូលទៅធ្វើ transaction transaction នេះបងប្អូនបាញ់កាក់តិចតិចទៅ wallet ណាក៏បានទៅមិត្តភក្តិក៏បានបាញ់ទៅបើបងប្អូន claim ពី wallet បងបាញ់ពី wallet មួយទៅ wallet មួយទៅធ្វើម៉េចឲ្យមាន transaction អាខាងនេះក៏បងប្អូនអាច claim បានខាងនោះក៏បងប្អូនអាច claim បានខ្ញុំចង់មានតែអញ្ចឹងបងប្អូនបាទហើយโอเคឥឡូវខ្ញុំឧទាហរណ៍មួយបាទខ្ញុំឧទាហរណ៍ zero មួយចឹងបងប្អូនណាបាទឥឡូវ zero យើងនៅពេលបងប្អូនចូលនេះបងប្អូនឡើង daily បងប្អូនវាលូតពណ៌លឿងហ្នឹងណាមានន័យថាបងប្អូនតើធ្វើវាទេតែអាខ្មៅខ្មៅនេះគឺខ្ញុំធ្វើហើយហើយគឺបងប្អូនអាខ្មៅខ្មៅខ្ញុំធ្វើហើយណាបាទអូខេអញ្ចឹងឥឡូវបងប្អូននេះអានេះខ្ញុំធ្វើ3ថ្ងៃទៀតខ្ញុំនឹងបានជប់មួយហើយបងប្អូនបាទអញ្ចឹងរបៀបធ្វើបងប្អូនគាត់ចុចលើ daily ហ្នឹងមកហើយឥឡូវនេះវាថាម៉េចនេះ make any swap on zero using uniswap ចឹងគឺចង់មានតែយើងថាបងប្អូនត្រូវធ្វើការ swap កាក់ zero នៅក្នុង uniswap ហើយប្រើ network zero បងប្អូនណាបាទខុសពីគេគឺគេអត់យើងអត់ទទួលបានទេហើយយើងនឹងបាន xp នេះអូខេយេឥឡូវខ្ញុំឲ្យបងប្អូនមើលដល់គ្នាបងប្អូនចុចឡើងហ្នឹងមកបាទអញ្ចឹងបន្ទាប់ពីចុចឡើងហ្នឹងមកវានឹង link ហ៎លីងបងប្អូនមើលកន្លែងនេះហ៎បងប្អូននៅអាខាងលើនេះបងប្អូនមើលវា connect code network កន្លែងនេះបងប្អូនដូរវាមកបាទយក network zero ចេញមកបាទអញ្ចឹងបងប្អូននេះឃើញហ៎ zero ត្រូវរបស់គេហើយហើយនៅក្នុង uniswap របស់គេក៏ត្រូវរបស់គេដែរបន្ទាប់មកយើងចាប់ដើម swap swap អញ្ចឹងធ្វើម៉េចទើបមានកាក់ zero នៅក្នុងការ swap បងប្អូនបាទអញ្ចឹងបងប្អូននេះ zero ខ្ញុំគឺមានចំនួនប្រមាណកាក់អងនេះខ្ញុំមាន9កាក់ជាងដែរអញ្ចឹងបងប្អូនអាចរកកាក់ zero ហ្នឹងនៅក្នុង exchange Binance មកបាញ់វាជា network zero ព្រោះវាជាប្រភេទ blockchain វាមាន blockchain តខ្លួនណាបាទហើយអញ្ចឹងបងប្អូន swap ឡើងទុកយើង swap កាក់អីក៏បានដែរបងប្អូនបាទឥឡូវខ្ញុំ swap យក USDC បាទហើយខ្ញុំបាញ់ swap ច្រើននេះបងប្អូន swap 0.1 ក៏បានដែរនេះទេបាញ់ swap ច្រើននេះ0.1បាទអញ្ចឹងនៅពេលបងប្អូន swap 0.1វានឹងឲ្យយើង swap អីឃើញទេបងប្អូនអញ្ចឹងបងប្អូនជិះ swap នេះមកហើយបងប្អូន confirm swap យកមកសូមមកទៀតវានឹង pop up wallet របស់បងប្អូនហើយបងប្អូនជិះ confirm វាមកបាទ confirm វាដាក់នេះ swap submitted ឃើញទេបងប្អូនបាទអញ្ចឹងមានន័យថាយើងបំពេញឃើញទេបំពេញយើង swap នៅក្នុង zero ឥឡូវយើងពេលដល់បងប្អូន swap ចប់ហើយបងប្អូនត្រឡប់មកកន្លែង strict វិញបាទហើយបងប្អូនជួយ like verify នេះជួយ verify ទៅវានឹងឲ្យទៅមុខហើយបងប្អូនឃើញទេដាក់ step completed ឃើញទេបងប្អូននឹងកើត xp បងប្អូនបាទកើត experience ណា xp ហើយអានេះនៅសល់2ថ្ងៃទៀតបងប្អូនធ្វើតាមការណែនាំរបស់វា2ថ្ងៃទៀតបងប្អូនបាន cube 1ហើយបងប្អូនជួយ continue ចេះមកយេអូខេឥឡូវខ្ញុំប្រាប់កន្លែងមួយទៀតបងប្អូនណាបាទនេះនៅពេលបងប្អូនជួយកន្លែង explore បាទជួយកន្លែង explore បងប្អូន scroll មកក្រោមបងប្អូនមើលកន្លែង boost នេះឃើញបងប្អូននេះ active boost active boost សំខាន់ណាទី1វានឹងឲ្យ3ទី1បងប្អូនមាន boost ខ្លះអត់បាទមាន 2x boost មានន័យថាបើសិនជាបងប្អូន earn 2 xp បានវានឹងគុណនឹង2ឲ្យតែឥឡូវហ្នឹងក៏មាន 3x boost ដែរបងប្អូនណាបាទបើមានបងប្អូន activate ដាក់3មកបើសិនបងប្អូនទិញបានដាក់3បាទអានេះ trade discount មានន័យថាយើង activate ទៅវាទៅយើងបាន discount ហើយអានេះ break discount អញ្ចឹងមានន័យថាឲ្យបងប្អូនធ្វើការ trade ឬក៏ធ្វើការ break នៅ web នេះនៅ layer 3 lain នេះបងប្អូនណាបាទនេះបើយើងនិយាយពី trade discount នេះគឺយើងជិះកន្លែងនេះជិះកន្លែងហ្នឹងមានរាល់ការបងប្អូន trade ទាំងអស់គឺវានឹង discount ឲ្យបងប្អូនណាបាទហើយបើ break discount បាទ break discount នៅកន្លែងនេះនេះកន្លែង break discount នេះ break discount ណាបាទអញ្ចឹងបងប្អូនចង់មើលតើបងប្អូនមានបើកវានៅបាទនេះនៅកន្លែងហ្នឹងហើយកន្លែងហ្នឹងធ្វើម៉េចបានបាត់ដឹងថាកន្លែងហ្នឹងបើកឬមិនបើកបាទអញ្ចឹងបងប្អូនចូលមកកន្លែងបាទចូលមកកន្លែង reward នេះមកបាទកន្លែង reward នេះបងប្អូននឹងឃើញនេះបងប្អូនណាបាទនេះ
nâng nị ạc lấy nhờ trophy rốt đi bằng con nó mặt cho lấy trophy rốt đi máu các bạn lâu mơ này ông có để bạn nít cứ lại nhờ nít cứ anh cứ nhưng activate viết không có để activate viết hay nó sao màn máu một con mơ này tìm mình việc đăng này anh ấy discount nhưng activate viết anh ấy nhưng claim mà chiếm nít cứ nhưng mới việc bông chiếm nít cứ dùng khăn đấy bông con thử ca claim bia hố đó bạn anh ấy nhưng bán buôn này nhưng claim bán cái một con nhưng claim bia máu bạn về nhưng claim mất mình cho lâu lại nè hay chiếm nó cứ vô thôi ấy chiếm nó cứ dùng khăn nó cứ dương ở thì hoa tha nè đâu lại nè nó ở lại nhưng mà bông explore bạn explore hay mà bông scroll mà khóm nè nó lại nó cứ đặt cái người cái bông bông này anh ấy bị bạn cái bông bông này cứ bị bạn xp bông bông này bạn xp đặt vào đây bạn chân thương mệt bạn chân dương người thử bộ dương thử tính bộ xp về là nhưng mà bộ xp sẵn bạn dương cho lại đi bát nhưng mà mới tay nhau miên activate bạn ở bông bông này bạn được tham mình đặt cái này vì một phần màu quý bạn chắc một số dương phần màu dương activate về thì anh ấy dương ở xp thì bạn là nick việc toàn đó luôn nên mà khỏi cái nhóm ở đây những thứ mạnh bạn cứ nhóm vô điện nhóm vô này cứ tình mà ông ấy bạn chứ à lỡ nhóm một liên mà con chọn lại nhiều chọn lại nhờ chim nắng hay ông còn bị sệt sọ bạn cho bị sệt sọ chứ à lỡ dừng tình mà nè bây giờ cam một phây chim mà nhóm miên ta phải mua chim này bạn chứ nhóm tình ở ban liên mà muốn thế bạn tình là ở ban đây bạn thấy nhé chứ thứ mạnh anh ấy phải bày chim chứ nhóm miên ta phải này thì chứ ok chứ nhóm ở chụp ảnh hà thế cứ nhóm thứ mạnh bởi vì ở đấy dừng rồi toàn bán chứ thử tay viêm dương thử không rồi nè thử đu vợ vì muốn lắm anh nè đu vợ cái này máu bạn thôi ở này máu thường mấy đồng bay ơi ở này dương thôi cũng phải nhận năng máu cứ dương đừng từ tua ba thằng con á bạn cứ dương đừng từ tua ba là lâu rồi đấy nhưng thứ hai là cái đại vị gly bạn vị gly bên ta land on meti chân phải được bóng con chuột lại năng tới bạn phải bóng con chuột năng tới mà chất cứ bị activate mà đó là nắng là một con bạn nè đi về thay ra land on gly mà nó dương cháy á dương được coi dương supply đọc là lại dạng tích tàu can éo nó không nông mà tí nữa có W Ethereum rồi Ethereum đang bạn chẳng lẽ họ toàn thuê thì bạn điện cho đâu chụp sản phẩm bằng ổn bạn chắc một bạn ha trong phần bằng ổn ha cái lại bốn cái sản phẩm bằng ổn ha bạn hai mũi tiết nên cái lại này bằng ổn bạn cái lại này cái đệ lại chi âm nhé lấy nó có bằng ổn thử cho viết ra ngay cả mọi đại giả sao cả nãy bằng ổn đại giả chi âm stick nhé bằng ổn năng anh ấy lột không máu luôn nên nè à lại nè anh ấy lột không máu cứ dựa thơ ba nên muốn á bộ đại giả nắng á không ổn bạn anh ấy offer ở dương mà ngay giờ claim là một claim tới một con claim mà nó gọi một bàn transaction này bạn chứ nếu là lại nhờ strict này cứ ở bóng ổn dùm bảo bóng ổn cho rồi ngay tới đồng bây earn point những ổn năng không ổn bạn earn point những ổn năng bạn anh ấy coi chìm mùi tháng thứ thế hay mùi tiết bóng ổn chuyện lại explore này hay biết là lại nhu này bạn lại nhu này cứ mình đây ha anh ấy cứ lột mọt thông mây xâm rạp ở bóng ổn tờ thuơ tèm đồng bóng ổn bạn ok lấy nhân thuê bóng ổn bơ mùi là bạn bán chụp cứ nghĩ xuống thế bạn lấy dân mới mỗi mặt nhóm dưa là xuống là bóng ổn bơ muối anh ấy bóng ổn thử thương có cứ bóng ổn cao này bạn ok lấy nhân mới đến đây để mang podcast music lấy nhân sạch cho mai là bóng ổn bơ muối không có nó bạn kể năng mùi máu bạn chắc là đi về đại thăm anh ấy vì ở pro nó lơ và kè sân chắc là anh ấy nhóm mà toàn miên là web kè thế và thích bóng ổn thử cao và cao web kè năng dần tay nhỏ toàn miền chắc là bóng ổn thử chương bự bóng ôn ai bật cả nước bóng ôn thôi bị bàn đấy bạn ok lấy nhầm mưa tiết ok nhầm chạy lên mưa tiết máu bạn sao tập bộ năng chương ọt việc ọt thôi thế nhỉ ok chương bên chọn tiết không có nữa bạn à lâu nhỉ nhầm mà chơi nhạc lại nhỉ à lại ecosystem đi máu bạn nó không ecosystem thì mình chọn ôn liên thôi việc đóng một đóng mũi màu với sao tập experience bạn quan tay à quay tầm khăn mưa tiết luôn bóng ôn chỉ ba chỉ ngó thay ta dương từ đôi network như là này các bóng bôn nè bóng bôn fabric nè bốn màn nè fabric màu hai nè bóng bôn trong màn network ấy của màn bóng bôn màn network ethereum mà bóng bôn ethereum network bé màu bốn nè bạn ethereum network bé nè network bé màu là bóng bôn trong brick ấy kể lại nè bóng bôn đô đặt tới chị ethereum màu chứng minh hai ethereum network bé là bóng bôn trong màn ethereum bóng bôn trong màn tàu nè bạn network ấy của bạn nè bốn nè bạn bóng bôn trong màn chỉ network mode trở lại mode nè hay đô đặt ethereum này bóng bôn nè nè khi nhân hồn bạn chắc một con brick mà thế nhé dương brick ta mà nên nó cứ dương ban là xua dương phòng hay dương ban là claim daily với phòng muốn á bạn chắc một con brick trong brick mà là sáng chất bằng vốn thì lúc bằng vốn bánh APH bánh nắn và đưa vô network bé hay bằng vốn trong brick từ network nào các bạn đang muốn cưới nhiệt mà quên chất bằng vốn á bạn nên tặng ọt thế nhé bạn ở bên đây là bạn đến đây một con chuồn mình đèn bạn chắc mình ổn được những thứ phản ánh sân bằng vốn á bạn chẳng chụp video bị ổn tiếp ở quân bye bye.